Pemirsa, hujan dengan intensitas lebat yang mengguyur kota Jambi Jumat dini hari membuat kawasan Jalan Lirik Pal 7, Kenali Asam Bawah Kota Baru Jambi digenangi air. Genangan air sepanjang kurang lebih 200 meter ini juga sempat membuat aktivitas jalan terganggu. Hujan dengan intensitas lebat yang mengguyur kota Jambi pada Jumat dini hari sekitar pukul 2.00 waktu Indonesia Barat hingga pagi hari membuat kawasan Jalan Lirik Pal 7 Kenali Asam Bawah Kota Baru Jambi digenangi air dengan ketinggian mencapai 30 hingga 50 cm dan sepanjang kurang lebih 200 meter. Berdasarkan pantauan Jek TV di lapangan, genangan air juga tampak mengganggu pengguna jalan dan membuat aktivitas jalan menjadi macet. Banjir juga diperkirakan dikarenakan anak sungai di sekitar jalan tersebut meluap dan juga drainase yang tidak berfungsi dengan baik. Dijelaskan oleh Sandi, salah seorang warga, bahwa kawasan tersebut memang kerap terjadi banjir ketika turun hujan dengan intensitas lebat. Dirinya juga mengatakan bahwa drainase di area tersebut juga sempat dilakukan perbaikan oleh pemerintah, namun demikian genangan masih kerap terjadi. Pokoknya kalau hujan lebat ya banjir. Tadi malam kan udah hujan, tengah malam kan. Hujannya lebat, ya banjir lah. Hujan banjir. Tadi pagi setingginya atau lebih tinggi lagi? Lebih tinggi lagi. Selama terjadi banjir pernah diperbaiki nggak salokan sama pemerintah atau gimana? Adalah diperbaiki kan. Cuma tetapnya banjir ya? Iya. Mungkin tolongannya kurang kali ya. Hingga berita ini dimuat, pihak PUPR Kota Jambi belum memberikan keterangan atas penyebab terjadinya genangan air tersebut. Lilis Karlina, Jek TV, melaporkan.